Vinimos a cambiarle balatas y valero delantero a este Renault Fluence. Ok, son balatas traseras. En este caso es un servicio por desgaste. Ok, son las balatas nuevas. Y aquí tenemos a las balatas viejas. Vean el tamaño o la diferencia que tienen en cuanto a pasta. Es abismal. Para regresar su caliper se ocupa una herramienta especial que ancla en estos cuatro y mientras aprieta le va dando vueltas. Yo en este caso lo logré hacer con ok. Mientras voy apretando, la misma presión que le ejerce lo hace girar, ¿vale? Así que me ayudó, pero compren la herramienta especial. Ahí adelante ahorita les muestro qué tanto hay que desarmar. Yo quité llantas simplemente para comprobar que las piezas que se consiguieron fueran. En este caso este disco, vean lo delgado que está, ya no sirve. Sin embargo, la clienta autorizó que ahorita se monte y después se consiga. Entonces vamos a seguir montando lo que son las balatas. Ya les muestro. Ahorita les digo, ya retrocedimos el caliper, así que simplemente es montar y ahorita les muestro cómo se desmonta. Ok, paso 1 para quitar balatas de cualquier carro. Paso 1, quitar la llanta. ¿Cómo quitar balatas de un carro? Paso 1, alzamos el carro. Paso 2, aflojamos llantas y quitamos la misma. Paso 3, ubicamos el caliper y en este caso nos vamos a ir a lo que son estos tornillitos. Al ser las balatas traseras de un carro, quitamos el freno de mano, ya que este es freno de mano en la misma mordaza. Hay carros que lo van a traer internamente y será freno de mano de tambor y disco, o tambor disco, como lo conozcan. En este caso va a ser así. Entonces ubicamos, quitamos freno de mano, la línea ahorita, como ven, está floja, no está accionada, y quitamos 1 y 2 tornillitos. Estos en este caso son 13, ok. Una vez retirados los tornillitos, procederíamos a lo que es abrir el caliper un poco. En este caso no se va a poder. ¿Por qué? Porque como les mostré, este caliper no regresa normal, sino que lleva un sistema en el que debe de girar, ok. Entonces, como les muestro, metes el desarmador y sale fácilmente. Quitamos balatas, 1, 2, como ven, tiene nada de material ya, entonces ya no sirven. Al igual que estos discos, están demasiado pequeños ya, tienen una ceja enorme, entonces estos discos ya no sirven, ok. Pero bueno, vamos a comprimir la mordaza y les muestro para volver a montar. Yo ya lo comprimí, pero les muestro, yo lo que utilicé fue nuestro dado Castillo. Este es un dado para quitar generalmente tuercas que vienen en la motocicleta, en la tuerca del clutch o de la bomba centrífuga, y lo que es un sargento. Porque este tipo de sistema requiere que lo comprimas mientras le vas dando vuelta. Yo le di con la matraca vuelta y como llevan una tipo rosca internamente, en este caso solo al girarlo bastante se contrajo solo, ok. Y ya simplemente le demos una ayuda con lo que es como les dije en otro video, al irlo girando, generando presión, la misma presión hizo que trabara y lo girara un poco, entonces nos ayudó a devolverlo. Así que ya solamente montamos lo que son balatas y volvemos a montar llanta. Eso sería todo. Bombeamos freno y checamos que el caliper haya recorrido, ok. Trabajo hecho. Vamos a quitar lo que es el valero de esta rueda. En este caso hay que quitar mordaza. Sin embargo, lo vamos a quitar desde estos tornillos directamente. Solo vamos a tratar de abrir un poco el caliper y lo vamos a sacar. Quitamos mordaza completamente, tuerca central, tornillos de amortiguador, la terminal y por último tuerca de la rótula. Inclusive ABS, ok. Entonces vamos allá. En este caso ya no pude grabar cómo cambiar el valero, pero es de la misma forma que en el Jetta, ok. En este caso ya no tiene ningún ruido. Simplemente en este caso tenemos que tener cuidado con el sistema de ABS, ya que lleva una parte del valero imantada. En este caso es esta que viene marcada y va de este lado hacia atrás, puesto que aquí lleva nuestro sensor de ABS. Es lo único que tenemos que tener cuidado. De ahí en fuera todo es igual que en los otros videos que les he cambiado valero a otros carros, ok. Entonces vamos a montar lo que es rótula, luego montamos espiga,
hacia acá, que igual yo ya le di una lijada porque estaba muy oxidada y eso nos puede ocasionar que se pegue, no entre y daños futuros. Entonces ya lo limpié. Después montamos amortiguador, ABS, terminal, llanta y la mordaza obviamente del caliper, con el caliper y el disco. Ahí está, ok. Entonces vamos a armar. Aquí un dato curioso antes de que armen, porque cometí el error, es que el ABS no va a entrar a menos que este segurito esté posicionado con la apertura hacia el agujero del ABS. Si este queda hacia otro lado, esta pequeña apertura queda hacia otro lado, el ABS choca con el propio seguro. Entonces procuren antes de armar este seguro simplemente girarlo hacia esta parte, ¿ok? De ahí en fuera, pues hay que montar otra vez todo. Yo ya monté todo. Ya monté lo que es el caliper, la manguera de freno la atoré. Esta plaquita yo la quito para poder alejar más el del ABS. Ya apretamos el del ABS, pusimos terminal, ya está apretada. Al igual que el disco, con este tornillito se quita, ya está apretado. ¿Cómo apretamos la tuerca central? En rines que vienen tapados. O bien podemos quitar esta tapita o un desarmador viejito, porque a veces se rompen. Lo metemos en esta parte con mucho cuidado, porque a veces que esto viene tan delgado que se puede llegar a romper. En este caso lo vamos a hacer de esta forma. Metemos ahí ese desarmador y con un maneral, nuestro dado, en este caso es un dado de una 316, y en este caso aprieta normal, ¿ok? Entonces lo aprieto y vamos a montar la llanta. Este trabajo estaría terminado.